Соьлжа-ГӀалин тешан муниципальни системехь нохчийн меттан шо дӀакхочуш дерш цхьаьнакхетарехь. Вай хӀинца дош ло Соьлжа-ГӀалин мэре Кадыров Шайх-Мохьмад Асманове. 2023-гӀа шо вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас дӀакхайкхина нохчийн меттан шо дара. Цу тӀехь дуккха аша массара а дуккха къахьегий, дуккха къовсамаш бара, дуккха белхаш би баккхийчара, кегийчара, массарна Дела реза хуьлийла шуна. Вай паччахьо иза и къовсамаш кхидӀа дӀахьо аьлла, вайна тӀедиллина декхар ду. 2024-гӀа шарахь, 25-гӀа, иштта кхидӀа хӀора шара и болх дӀахьош, къаьсттина хӀокху шара вай ишколехь болчарна, студенташна, царна юкъахь хир болуш бу и къовсамаш. Шиъ къовсам хир бу. Царна вай Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цунна цӀарах йолчу фондера первый, второй, третий меттиг яьккхинчарна ахча лур долуш иштта белхаш хир бу. Вай дуьххьара хилла волу паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цо аьлла дешнаш вайна массарна хезна ду: мотт ца хилча, къам ца хуьлу аьлла. Дала мукъалахь вай мотт хир бу, къам хир ду. КхидӀа вай цу тӀехь къахьоьгур ду цхьаьний, шуна массарна Дела реза хуьлда аьлла цу тӀехь къахьегна. ТӀаккха хьалха аьлла вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, цунна тӀаьхьа а хӀиттина, шу санна дика йижарий, вежарий болуша, ирсе вай дехар ду, кхидӀа къахьоьгур ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Ахмат сийлахь, Аллаху акбар! Вай хӀинца дош ло Нохчийн Республикан дешаран, Ӏилман министре Даев Буарин Хож-Баудига. Церан де дика хилла вай вовшахкхетар Дала беркате дойла. Дала нохчийн мотт беза а безаш, хӀара Ӏалашбан гӀиртинчарах, лелийначарах дойла вай. Бакъалла бакъдолуш оьрсийн мотт оьшу вайна. ХӀунда аьлча оьрсийн мотт хууш ца хилча, грамматика хууш ца хилча, ишкола яккхалур яц, кхидӀа долу некъаш тӀехь белхаш бан хала хир ду. Амма бакъду, нохчийн мотт хууш ца хилча, нохчалла хир яц, нохчалла ца хилча, нохчо хир вац. Нохчалла йицйина, нохчалла Ӏаддитина, Ӏилма оьший-те вайна аьлча, ца оьшу-кх вайна иза. ТӀаккха Дела реза хуьлда вай мехкадена, цо даима билгалдоккху шена тӀера охьа, шен сийлахь доьзал тӀера охьа вайна масал гойту цо. Цундела дехар ду вай кхин а массаьрга а, вай беш болчу белхашца тӀе, вай еш йолчу мероприятешца тӀе, вай хӀиттош болу гайтамашца тӀе доьзалехь и бийцар, шен чохь и бийцар, Ӏамадар. Цунна баркалла, Дела реза хуьлда ала а, ерриге а гӀалин образовани агӀона массо а ишколашкахь кхин бисинчу дешаран кхеташкахь болх беш болчарна, тӀаккха бераш тӀера хьал, куьйгалхошна дӀадаханчу шарахь къаьстина бакъалла бакъдолуш вовшахбиттинарш онда белхаш ду, дуккха хӀума карладаьлла. Цунах халкъана, махкана, вай дешархошна, цӀахь болчу дайшна-наношна дуккха беркат а даьлла, Дела реза хуьлда лаьцна къахьегначарна массарна, хӀара болх дӀабахьарца а. Дала аьтто бойла массеран.